Durut-durut ang kulang, dening tindahan. RCC, Brothers Crispy Avenue, Auni ating tindahan at kangkilikan. Auni ng bingira, kanyaman ng kaluburan, dening taga-Paralaya, barangay na ng Sangwan. Ibalik kepo, kare kung kapalin, keti makabebe, at katanda kong mangan. Abe, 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 telepon kaluburan, itang akong manager, o tayapon o kaya. Salamat kayo, minapas ya'y Pasko, kaya ting masaya, bilmas ko kanino. At ngayon naman, malapit pa yung banwa, i-shout out kepo, ingnaga Sangwan. Taga-Paralaya, ketiging abali, outay makajakit, makatigdong yayini. Miras ang makabebe, hauni na, abe-abe, tutuyang magyasa, itang koya kung masanting. Alam mo, Kristo nga sa Maria, hauni pute terakya, hayabing kaluburan, hanggang mag-cellphone niya pa. Autaning kaluburan, abe-abe ng masaya, ketingin put-pot, kati makabebeyang. Di papanuro kayo, ningning bangkitan ko, nining linapit ko, nining magpetik ka, nining maglibre ka, mandalik ang pamangan, at nilinisya, inang tekang lamesa. Dakal kong salamat, karing kapaling kapampangan, apeng-apeng masaya, kaya benaring pamilya. Haurening kaluburan, makasalimin malaguya. Basta, ate na nagyun mo. Malaguya. Angelica, ina pong lagyuna. Dayane pong Jordan. Auni abe-abe, edi makapepena. Ketiking put-kot, masaya ng kaluburan. Itang masaya dang pibabya-peyabera, itang kolang makajakit, wala mo pinmarimlaya. Hauni kang nakatira, maismal papalagpak. Salamat kayo, dayang masantol lang. Pering makabebe, huling kening pukot, magsaya mo at magpakasita mo. Huli ang masaya, keriking pampana, kere po asambot, karasking pamangan. Hitang koya ko, out ako makaselfon, auni makajakit, masanting niyang lalaki. Tagakulit ko yan, masantol yan naman, tening mga santol, ibalas na makatibe. Jodel tangko, bilisan yun ako, at marinaya tening kaya peyo. Ang reni mananaya, para kuya ko mabarog, pangawurin pala, dinanyong pasalubong. Dakal kong salamat, karing makabebe, Barangay Santa Cruz,
Masaklala kita mo, iba yung bang